Ha, nyo bitu, Piak, ah. Nyo awak tu, kalau laki ka pai pagi tu, asiangan panciangnyo dulu, asiang mato kaia dulu, apuang-apuangnyo bagai. Indak tarompa tabang-tabang tu. Iyo leh tu. Ndak jadi Uda cari yang gemoy-gemoy tu doh. Dah, hobi bana manciang buek lauak indak. Yo, beko ko kan sadang dibuek tu, ah, tangkainyo, tangkainyo se. Ah, rancak, Piak. Ko dapek ikan lumbo-lumbo, Piak. Ayo, Piak. Tanang se lah, Piak, di rumah. Jan mamberang-berang juo. Ko tibo kawan wak, kawan Uda bambuang bagai pariuak ka bawah. Malu lah Uda, Piak. Dari itu taruih se. Kawan tabang sadonyo. Tu batangani, bagantuang e dari rumah. Ah, taluk lidah, Piak. Iko, Piak, taruih.